الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد، صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم. اللهم اجعل ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli manga kataw-taymanghuran ha agama, hitukbal sin kitaniyu in pagsukur, panglaggu', pamudji pa Tuhan, ha katan dagbus iban tibayhuan sin pagsukur kaniya. Karna' misan pa biya' ini na in hal hiyuwal luwag-lugit sin pagpasampay natu', bang man papagbarakatun sin Mahasuchi Allah, iban makadawhat kitaniyu makapusu' hidayat pituwa pinturu' dayng ha Mahasuchi Allah. Dayng ha sabab yadtu in mawdu' natu' bihaun parkala' panantuhi pa Tuhan. Parkala' panantuhi. Amu ini bihaun in himuka' ha manusiya'. Hangkan amu ini in piyagbanda' sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In agi niya, أخوف ما أخاف على أمتي ضعف اليقين. وضعف اليقين وإنما يكون من أهل الغفلة والمخالطة أرباب البطالة والقسوة. In agi sin jungjungan ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiyasusahan ku, kiyabugaan ku ha huling jaman ummat ku, lumamma in panantuhi nila pa Tuhan. Bang limamma in panantuhi nila pa Tuhan, makasud sila pa parkala' ligap. In pagbahasahun didtu parkala' ligap, amuna in parkala' dunya, duwa parkala', alta' iban kawasa. Bang way alta' ku, manantili aku. Bang way kawasa ku, gindasan aku sin pagkahi ku. Makadtu in panantuhi nila. Sa' kaula-ula, ini, bang way alta' niya, na in siya manantili. Atawa kan, bang way kawasa niya, giikan siya sin pagkahi niya. Bang yadtu nagjatu, tumugas na in jantung niya. Iban makahinang siya maksiyat pa Tuhan. Makahinang siya mungkar iban maksiyat pa Tuhan. Sarta' tumugas na in jantung niya, di' na makatayma' Tuhan iban Nabi. Misan mu siya patumtuman, daawahan niya, lugatan niya, palatusun niya hadja pa hangsipak taynga niya. Sabab mayta'? Sabab in panantuhi niya na-divert pa dunya. In panantuhi niya ligap, nakawa' siya sin duwa parkala', alta' iban kawasa. Hipu' in lawm sin jantung niya sin environment sin dunya. Di' na makatuput duun in Tuhan niya Rabbul Alamin. Dayn ha sabab yadtu, amu yadtu in parkala' niya happy go lucky. In siya tumba' sasab, undaw biyu', buwang saraw, sambigaw. Hati niya, di' siya misan makatumtum, in siya mapatay kunsum kunisa. Biya' hāti in dagbus. In Allahu subhanahu wa ta'ala namayta' hadith qudsi in agi niya, عبدي, ya kaw ipun ku, اجعل لي مكان همك, aku in butangan ha lawm jantung mu. أكفيك كل همك, langkapun kaw in katan kalagihan tingkug tangkag sin jantung mu. Allahu Akbar. In Tuhan nagbayta' hadith qudsi, agi niya, أنا عند ظن عبدي بي. Yan aku ha huna'-huna' sin panantuhi sin ipun ku mari kāku'. وأنا معه, sarta' ku siya, sarta', in aku sarta' kaniya. إذا ذكرني, apabila maukab in lawang panumtum mari kāku'. Hati niya maksud sin kabtangan. Biya' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha waktu in Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag-Isra wal Mi'raj, dihilan siya gift sasalamatahan ha ummat niya. Muna-muna dihil sin Mahasuchi Allah ha ummat sin panghu' ta Muhammad. Amuna in Suratul Fatiha. In Suratul Fatiha, wala' dihil ha Musa. Wala' dihil ha Nabi Allah Isa. Wala' dihil ha kanabi-nabihan. Malaingkan dihil ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In Fatiha, pitu in ngan niya. Muna-muna ngan sin Fatiha, kiyawa' siya dayn ha kalima Fatiha. Hati niya Fatiha, pangukaban. Hikaruwa ngan, Ummul Kitab, ina' sin Qur'an. Hikatū ngan, Sab'a Mathani, pitu pupudjihan pa Mahasuchi Allah. Hikaupat ngan, Ash-Shifa, ubat siya, external, internal. Hikalima ngan, Laduni, in siya ilmu' sin Mahasuchi Allah, ilmu' kadim sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaunum ngan, Haqqun minallah, kapatut siya sin Mahasuchi Allah. Hikapitu ngan, Nurun minallah, sahaya siya sin Mahasuchi Allah. Amu yadtu in ngan sin Fatiha. Panagnaan gift, sasalamatahan sin Mahasuchi Allah ha ummat sin Nabi ta Muhammad, amuna in kita bihaun, amuna in tū parkala'. Hikaruwa, dihil sasalamatahan sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Unu-unu in maangan-angan, unu-unu in panantuhi maangan-angan sin ummat sin Nabi, ipun sin Mahasuchi Allah, di' pindahun sin Mahasuchi Allah sahingga pindahun sin tagbaran. Hati niya mahalga' in panantuhi. Mahalga' in panantuhi ha lawm sin jantung sin manusiya'. In hikatū gift, sasalamatahan sin Allahu Ta'ala ha ummat sin panghu' ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amuna sahingga awn panapas niya ukab pa in lawang tawbat pa Mahasuchi Allah. Amu yadtu in tū parkala' dihil ha ummat na sin Nabi. Kitaa na, hati niya mahalga' yadtu. Maksud sin kabtangan ini, biya' sin hadith qudsi namayta', in agi sin Allahu Ta'ala kaina, عبدي, ya kaw ipun ku, اجعل لي مكان همك, aku na in butangan ha lawm jantung mu. أكفيك كل همك, langkapun ku in katan tingkug tangkag kalagihan sin jantung mu. Masha Allah. Ya kaw taymanghud ku ha agama, butangan in Tuhan ha lawm jantung mu. Ampa mu asubuha bang hisiyu in nagdaak kaymu mag-ibadat, Tuhan atawa tau. Bang yan, hati niya, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hati niya, mahalga' siya ha lawm jantung mu. Dayn ha sabab yadtu, maawn mu in purna' kabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mayta'? Sabab siya in sin lawm sin jantung mu. Allahu Ta'ala in namayta'. Butangan in Tuhan ha lawm jantung mu. Ampa mu asubuha in baran mu bang hisiyu in nagdaak sin mag-ibadat, Tuhan atawa tau. Humalga' siya kaymu. Sabab mayta'? Allahu Subhanahu wa Ta'ala in nagdaak, bukun tau. Dayn ha sabab yadtu, manga palanggungan agama Islam, mahalga'. Misan pa in kaawnan, sabab in iman ini, in agi sin manga sila ulama, يزيد وينقص, ubus mababa', ubus tumaas. Bang in pag-iman sin manusiya' in isuk niya panantuhi, na di' mu matangkug. Sumagawa', bang awn pag-iman sin tiyap-tiyap hangkatau wayruun panantuhi, na magbuwang saraw in pagparachaya niya. Di' siya katiku-tikuan, di' siya makadayng unu-unu, mapinda magtuy in jantung niya. Adapun, bang in jantung niya hipu' sin panantuhi pa Mahasuchi Allah, tikmud, hati niya maluhay siya yadtu manayma'i karna' in jantung niya nanantuhi pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga palanggungan agama Islam, mahalga' in panantuhi. In nakauna manusiya', nag-ilmu' sila, himati sila, nagpaham sila, bugtu' ha lawm sin jantung nila. In kabugtu' ha lawm sin jantung nila, yaun kanila in pag-umid, yaun kanila in pag-ayad, yaun kanila in kabaugbug. Ha masa ta ini, yari na in da jinis babarapa ilmu', malaingkan wayruun dayn di katu' in pagbaugbug, wayruun dayn di katu' in panghalga', wayruun dayn di katu' in dihilan ta bugat in ilmu' sin Mahasuchi Allah. Hangkan na dimagbus da kuman in ilmu' sin Tuhan ha dila' ta, wala' dimagbus ha ginhawa-baran ta. Adapun in manga sila tau, malingkat in pangaddatan nila, sila na sa in tau bal ilmu', mayta', in ilmu' dimagbus na ha ginhawa-baran nila. Adapun in masa ta ini maingat magkajinisan katan, sa' tubtub da ha dila' nila, bang sila na in kugdanan di' na sila maingat mamikilan. Bicharaha niyu, unu in nahinang niyu makajari. Bang nahinang niyu na makajari. Ayaw na magbichara sin wala' pa nahinang. In maksud sin kabtangan, ini, dumagbus siya ginhawa-baran mu. Hangkan na in Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala' nagbin unu-unu. Unu in agi niya? إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Hati niya, in Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam piyara siya sin Mahasuchi Allah, manampurna'i sadja sin pangaddatan marayaw. In Nabi diyaak nagbassa, sari makabassa. Bukun siya bal ilmu'. Sumagawa', hipu' siya sin pangaddatan malingkat. Meaning, bang malingkat in addat mu, ikaw in tau bal ilmu', mayta', in ilmu' mu wala' na timampat ha dila', timampat na ginhawa-baran mu. Hati niya, in ilmu' duun kaymu nagginhawa na siya. Bihaun in kamatauran nagbitbit ilmu', ha dila' nila ra kuman. Ha dila' nila ra kuman. Hangkan na yadtu mabugat. Na, maksud didtu, subay in jantung mu hipu' sin pangandul, hipu' sin pangamdus, hipu' sin panantuhi pa Mahasuchi Allah, sabab mayta', amu yadtu in pandangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Butangan in Tuhan ha lawm jantung mu, ampa mu asubuha in ginhawa-baran mu, bang hisiyu in nagdaak kaymu magtaat kaniya, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, humalga' siya kaymu. Ayaw mahinang awn ibadat niya atawa awn pagtuhan niya di ha Sambuwangan, pagdatung niya pa Manila, way na Tuhan niya, pagdatung niya pa Malaysia, way na Tuhan niya, na bang biya' hāti in dagbus sin pagtuhan, lanji-lanji. Sumagawa', bang in iman mu iban siyarta', yaun in panantuhi kaymu, bang awn Tuhan mu ha Sambuwangan, awn da Tuhan mu ha Manila, awn da Tuhan mu didtu ha Malaysia, awn Tuhan mu pakain-pakain kaw alam. Mayta'? Sabab yaun siya lawm sin jantung mu. Masha Allah. Ampa in Tuhan namayta', لا يسأل عن السماء والأرض. Di' aku hituput ha langit iban lupa'. يسألني في قلب عبد المؤمن. Hituput aku ha jantung sin bariman. Allahu Akbar. Hāti ini maksud didtu. Mahalga' in jantung mu. Sabab mayta' in agi sin Nabi, الإيمان, in pamarachaya pagtawagun, محلها في القلب, in tampat niya jantung. Hāti niya, maksud didtu, subay in jantung mu sawasa, subay malanu', mayta', tampat sin pag-iman, tampat sin panantuhi, ampa amu yadtu in agarun sin Tuhan duun kaymu. Amu yadtu in subay mu ayaran. Ayaw kaw mag-iban, ayaw magduwa-ruwa, bang puti'-puti', di' manjari mahinang pula. Sabab mayta', sabab panantuhi, mahalga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu manga palanggungan agama Islam, hāti niya ayaw kita magbati' laul, karna' malayu' na in tiyaykuran ta dayn hinsungun ta. Andu' bang inummul ta bihaun kapatan kaiman kanuman, na pila tahun da kuman kita. Bang sawpama inummul ta makanuman taglima kita tumakliad na 5 tahun da kuman. 10 tahun da kuman tagaran, tumakliad na. Na bang sawpama in nakapinakabuhi' mu, piyaghinang mu pa satulaat iban mungkar maksiyat pa Tuhan, ikaw na in tau malusung. Sabab mayta', in tungbasan sin Allahu Ta'ala kaymu hinang na hangkan manga awn pa nakapin, pag-ibadat natu' na pa Mahasuchi Allah. Sukatun natu' in kaampunan sin Mahasuchi Allah. Mayta', di' siya mag-give up, di' siya pagsumuhun, pangayuan ampun. Kita sadja in pagsumuhun, kita sadja in magkalupa, mangayu' kaampunan pa Mahasuchi Allah. Mura-murahan, piyapagbarakat sin Tuhan. Dihilan niyu man aku kamaapan, bang sawpama awn nakatingkakali dayn ha suwara ku. Malaingkan in yadtu magbahagi'-bahagi' kitaniyu, insya Allah, hibutang natu' in Allahu Ta'ala ha lawm sin jantung natu'. In tanda' niya, ayaw kaw mag-asubu pa tau katan. Mawn in darajat mu pa Tuhan, mawn in halga' mu pa Tuhan. Ha? Sa' asubuha in jantung mu, bihaun. Asubuha bihaun. Ya kaw jantung, mahalga' baha' kaymu in Allahu Ta'ala? Bang in jantung jimawab mahalga', labi in halga' mu pa Allahu Ta'ala, labi. Sumagawa' bang yan jimawab, hati niya biyal-biyal mu ra, hati niya piyapahil-pahil mu ra, na labi isab in Allahu Ta'ala way halga' mu kaniya. Hati niya maksud sin kabtangan, ayaw kaw madtu pa katan sa' asubuha na in jantung mu. Bang yan jimawab mahalga', insya Allahu Ta'ala, labi in halga' mu pa Allahu Ta'ala. Sumagawa' bang yan jimawab way halga', in makaingat yadtu baran mu ra iban Tuhan. Na, tapukan mu na in katan, in Allahu Ta'ala di' mu katapukan. Lugatan mu na, daawahan mu na in katan, in Allahu Ta'ala di' mu kadaawahan. Kita' na. Amun naniyat mu na bihaun iban sin wala' mu pa naniyat, kaingatan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan di' kaw makapaspad. Kamaya' kaw in dunya ini biya' siya sapantun laut karajung. Kamaya' kaw in dunya ini panipu. Kamaya' kaw adakala matipu kaw. Adakala muwi' kaw pa hadarat sin Mahasuchi Allah, wa' kaw bakas nagtawbat, wala' kaw bakas nag-ibadat pa Tuhan. Ukaban niyu speed niyu biya' yaun. Hangka adlaw, pila in kakitaan niyu? إنا لله وإنا إليه راجعون. Pila? Ha lawm sin newsfeed, bang mu ukabun in newsfeed mu, yadtu katan, manga 10 in taud, labi pa. Na pagnanam mu, ikaw na in ha lawm, إنا لله وإنا إليه راجعون. Allahu Akbar. Mura-murahan biya' pa sin Tuhan in pangumulan natu', mag-ibadat, iban magtaat pa Allahu Ta'ala. Sumukat kitaniyu kaampunan pa Tuhan. Sabab mayta'? Sabab in Allahu Ta'ala bayng ampunun, in Allahu Ta'ala bayng kasihun, iban bayng ulungun ha ipun niya. Mura-murahan piyapagbarakat sin Allahu Ta'ala, dihilan niyu man aku kamaapan, insya Allah. Ini bang awn nakakas dayn ha suwara ku yadtu, andu' na kamu na in biya' manga makahati, malaingkan in yadtu kasi iban lasa, karna' magbahagi'-bahagi' kita sin panghati, insya Allah. Ini وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.